Мурат ЗЯЗИКОВА обещал всемирную поддержку в налаживании тесных контактов с исторической родиной. Иордании початься Абдулайц ваша Петровланц. Оставляя каналы, Иордании багаж был вежери, ежери. Цархам дикхалч, дикхетч дем каналдар. Удинеч вене там, новчи гавай. Хама дух дуач, хадуаш камда. Шин дешдол дикхук, десудолш камда. Так, хакам Харцунс, Боку Юхия, Сибри Дахтахан, Хатамна, Анзе, Сушозвал доллар, дол, Новчимях доллар, дол, Ама, Сабахан, Туалуж Марка, да, это самое тхунта хача, Хамажда, Везендел, Хамнер Фат Элч, Халас Фатхо, and Хеттл, Халин, Камда, and Камал Халин. Пахаян, Таван, Дика Хетсу. Аз, Вашел Югабда. شن وين أخذ سيرداني سناخ بوج أنا السوق ما السوق حد يسوق جو خزق في التلفون وي والله ما يحكي دق بيجن تشتغل وقت شيء دق مرش يقصدهم شوز غادي دعبوا تشبشوا تحسك واسخن دوق دوق ده ستوام خن دعوة خواتش سي وجري سي يجري سنة صار حاجة سودين من الحجب وهي واشي دولي شواش تحديزل دوي دريجش وين ديزر مصلحة وين ديزر برت وين ديزر وين يطير قرقلو شوير تحنسك از قرقلو وين يطير خيري وقت بواش بوخ وين ديزر